Kvikuhlaup og mikil skjálftavirkni hófst síðdegis syðst í kvikuganginum á Reykjanesskaga. Kvikan náði ekki að brjóta sér leið til yfirborðs en óvissa framhaldið. Grindavík var rýmd á 5. tímanum og sömuleiðis svæði nærri Bláa lóninu. Rýming gekk hratt fyrir sig en mörg hundruð manns voru þar þegar hún hófst. Formaður Vinstri grænna segir að hún og forysta VG eigi að íhuga stöðu sína vegna fylgistaps flokksins í skoðanakönnunum. Flokkurinn næði ekki manninn á þing ef kosið væri nú. Kanslari Þýskalands heitir tafalausi rannsókn á hlerunum í húsakinnum flughers landsins. Upptökurnar voru birtar á samfélagsmiðlum í Rússlandi í gær. Á þeim heyrist rætt að senda Úkraínumönnum langdrægar flaugar. Það kemur ljós í kvöld hver verður sigurvegari söngvakeppninnar. Skiptar skoðanir eru meðal landsmanna hvort sniðganga í Eurovision í ár vegna þátttöku Ísraels í keppninni. Gott kvöld. Kvikuhlaup hófst á Reykjanesskaga rétt fyrir klukkan 4 í dag. Það hófst með mikilli skjálftavirkni austan Sýlingarfells en þrýstingur virðist ekki hafa verið nægur til að kvika kæmist upp á yfirborð. Mjög hefur dregið úr skjálftavirkni og kvikuhlaupinu líklega lokið. Það þó enn möguleiki á því að kvika læðist upp á yfirborð eins og gerðist í eldgosunum við Fagradalsfjall. En Benedikt Sigurðsson fréttamaður við Grindavíkurveg. Benedikt allt með kyrrum kjörum þarna hjá ykkur. Já, það víst óvænt að segja það. Það eina fólki sem rekst á hér akkurat í augnablikinu. Það eru fjölmiðlamenn sem að bíða þess sem að var boðað en ekki var það allavega ekki ennþá. En við erum staddir hérna sjónvarpsmenn rétt svona norðan og vestan við þann stað þar sem að gaus síðast og þið ættu að sjá það sem rýkur úr hrauninu núna, það reyndar Þetta hraun sem kom upp í byrjun febrúar og þessi reykur hann hefur ekkert ágerst í dag. En það komu fyrstu boðum það að eitthvað væri að gerast. Þau bárust inn á veðurstofuna rétt fyrir klukkan 4 og þá vildi svo einkennilega til að sjónvarpsmenn voru akkurat á staðinu þegar það gerðist. Við skulum aðeins sjá hvernig því vatt fram. Hér eru mælitækin sem þið notið. Hvað sýna þau okkur akkurat núna þegar klukkan að verða 4 á laugardegi? Hér sjáum við til dæmis ef við kíkjum á þennan skjá þá sjáum við jarðskjálftaritin. Og sjáum við hér eru til dæmis að nú ekki mikið að gerast núna. Hér sjáum við að hér eru eitt skjálfti á Reykjanesi, bara smá skjálfti. Þá koma tikk hérna á nokkrum stöðum. Það eru tikkin hérna skjálftar í Kleifavatni. Búin að vera að hrýna þar í dag. Nú eitthvað að fara á stað. Sko, ef þetta í kleið. Það viðverun í Sundhnúk skýrarlöf. Hæ, þetta Hildur á vaktinni. Það komin rauð viðverun frá okkur. Svo að það eru yfir 5 skjálftar. Ok, takk fyrir. Já, bless. Hefur við að fara ekki að láta okkur hverja? Já, þið þurfum við að gera það. Takk fyrir. Hérðu, veðurfræðingur. Já. Rauði viðvörun. Okay. Velkomin Benedikt Ófeigsson. Ég hætti svipaðar aðdragandi fyrir síðustu gos. Af hverju gaus ekki núna? Já, eins og þú segir, þetta byrjaði með svipað, skjálftavirkni var mjög svipuð, en aftur á móti þá er eins og að hafa ekki náð sama rúmmálsflæði inn í ganginn. Álögun var mun minni og við sáum mun minni þrýstisbreytingar í borholum í Svartsengi og svo datt bara skjálftavirkni niður og það virðist vera eins og framrás gangsins hafi stöðast. Já, þú segir álögun minni, hvað segir það okkur? Það segir okkur það er minna flæði inn í ganginn. Já, en er þessum atburði það núna lokið eða getur ennþá eitthvað gert? Sko, mögulega er hún bara ljúka. Það er alveg, það er eitt möguleiki. Ef hún er að ljúka núna, þá er nú líklegt að það sé stutt í næst aftur. Það sé ekki inn mánuður. En við þurfum líka að gera ráð fyrir að þetta sé ekki alveg búið. Heldur sé kannski kvika að reyna að koma sér ofar og við sjáum kannski bara eldgos læðast upp eins og við séð í Fagradalsfjalli. Já, þannig þetta svona mikið óvissa akkurat núna. Já, ég heldur við þurfum að bíða í allavega hálfan sól að hringa eitthvað áður við getum og jafnvel meira áður við getum sagt að sé alveg búið. En þú segir ef að þessum atburði lokið þá mjög stutt í næsta gos. Já, ég myndi halda það. Það sáralítið rúmmál sem við færið úr Svartsengi núna. Þannig að það, og ef að landið sé heldur áfram þá verður að gera ráð fyrir að það sé bara vika eða
ekki mánuður allavega. Já. Staðsetningin núna, er hún eitthvað, kom hún ykkur eitthvað óvart? Nei, mjög svipuð staðsetning og bara... mjög svipuð hegðun. Byrjunin á þessu var mjög svipuð. Þetta bara náði sér aldrei á strik. Einmitt. En þið haldið áfram að vakta þetta. Kæra þakki fyrir þetta, Benedikt. Takk. En Arnar Björnsson, fréttamaður, í samhæfingamiðstöð almannavarna í Skógahlíð. Já, Arnar, það nú líklega að fara að hægjast þar eða ekki? Jú, þetta verður breyst á ekki mjög löngum tíma. Hér þegar ég kom hingað niður til þá voru menn að rýna í tölvuskjái og sjónvarskjái til að fylgjast með mjög spenntir en síðan svona slaknaði þessu spennunni og hérna hjá mér Víðir Einarsson sem að þetta gera þetta manna best. Víðir, hvernig gekk að rýma Bláa lónið og Grindavík? Veistu, það gekk bara mjög vel. Við vorum mjög ánægð bara með þann viðbragðstíma sem var á öllu í dag. Kerfirist hafa gengið fullkomlega upp hjá okkur og þannig að við erum bara mjög sátt við allt sem við sjáum í þeim efnum. Þannig að það eikur eitthvað svona öryggi að vita það að þetta hafi gengið smurt. Já, og nú fengum við fyrsta skipti rýmingu að degi til þegar er mikið að gestum í Bláa lóninu og talst þetta fólki inn í Grindavík. Þannig að þetta gekk allt saman vel og tíma á allan stóðust og vel það. Var ekki vesen að koma öllu þessum fólki? Var ekki hvað 600-800 manns? Nei, verðist það bara gengið vel að Bláa lónið búið að leggja gríðarlega mikla vinnu í sína rýmingaráætlun. Mikið af starfsfólki sem búið að vera vaktin og þeir eru með góðan viðbúnað og það hafi skilað þessi greinlega í dag. En svona hjarsláttur hérna aðeins hægar en að var hér miðjan dag. Hvert framhaldið? Já, við þurfum bara að fylgjast með. Nú erum við í svona atburðarás sem við kannski ekki séð í þessu áður að það fer kviku hlaup í gang og svo dregur úr þessu á þess að við sjáum merkjum það að þetta sé alveg búið. En við þurfum bara að fylgjast vel með og vera á tánum. Þetta getur breyst mjög hratt og við erum alltaf að læra eitthvað nýtt þannig að við munum ekki slaka hana innu varandi rýmingar eða annað í kvöld. Hvað með hættustíð? Verður það aukið eða breytist það eitthvað? Ekki eins og staðan núna, þá heldum við bara sama viðbúnað, við erum með lokanir og rýmingarna munum vera áfram og endur skoðum það væntilega ekki aftur fyrir á morgun bara. Takk að kjærlega fyrir það og ég held að við kveðjum hérna úr samhæfingarstöðinni í Skógahlíð. Takk fyrir það Arnar Björnsson og Víðir Reynisson. En huga þarf að öðrum leiðum fyrir heitavatnslagnir frá Svartsengi til sveitarfélaga á Reykjanesi. Búið að fergja bráðabirgðalög sem ætti að þola að hraun renni yfir hana. Svartsengi sér bæði Grindavík og Suðurnesjum fyrir heitu vatni. Báðar leiðslur hafa rofnað í eldgosum á þessu ári. Gert hefur verið við þær til bráðabirgða. Hér fyrir aftan mig sjáuði orkuverið í Svartsengi og hérna við hliðin á mér, hérna liggur leiðslan sem fæði Suðurnesjum með heitu vatni og það rýkur úr eins og svo mörgu öðru á Reykjanesskaganum í dag. Ástæðan er sú að undir niðri er enn hiti í hrauninu sem rann í byrjun febrúar. Og við stefnum bara því að hafa heitavatnsframleiðslu hér á fullu í orkuverinu og senda bara óskert magn af vatni gegnum leiðsluna, jafnvel þó að færi hraun yfir. Í ljósi þess að báðar leiðslur hafa rofnað, segir Kristín Brýnt að huga að öðrum leiðum fyrir þær. Bæði vegna þess að þær aðgerði sem ráðist hefur verið í sig og hugsaði til skamms tíma, og auk þess var það ekki vel með lagnir að liggja í jarðvegi. Ekki hefur orðið rof á orkuframleiðslu í Svartsengi, þrátt fyrir eldgos og jarðhræringar. Kristín segir að varnargarðarnir skipti miklu fyrir Svartsengi. Og þar með geta orkuversins til þess að halda órofinu starfsemi og halda framleiðslu heitu vatni órofinu. Og þá öðrum fréttum. Formaður Vinstri grætna segir það ábyrðarleysi að íhuga ekki stöðu sína í ljósi slæmrar útkomu í skoðanakönnun Gallups. Það er bæði við hana sjálfa og annað forystufólk í hreyfingunni. Vinstri græn heldur flokksráðsfund um helgina. Ekki var að sjá að ráðstefnu gestir hefðu miklar áhyggjur af slæmu gengi flokksins í skoðanakönnunum. Samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups myndi flokkurinn þurkast út af þingi ef kosið væri nú. Mælist með 4,7% fylgi. En VG fékk 8 þingmenn haustið 2021. Er tími vinstri grænna liðin? Nei, ég lít nú ekki svo á og ég tel ekki að þessi könnun endurspegli þann árangur sem við höfum náð í því verkefni að leiða hér ríkisstjórn í gegnum mjög krefjandi verkefni. Í könnun sem gerð var skömmu eftir að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks Viðreisnar og Bjartarar framtíðar klofnaði í september 2017 mældist VG stærsti flokkur landsins með 25,4%. VG hélst ekki á fylginu því í kosningu mánu síðar fékk flokkurinn tæp 17%. Í kosningu fjórum árum síðar fékk VG 12,6% og í síðustu mælingum hefur hallað undan fæti.
við þurfum alla í hvað okkar stöðu og ég þar með tali. Ertu að segja það að þú sett að hverfa úr brúnni? Nei, ég ekki að boða það, en mér finnst bara eðlilegt þegar staðan svona í könnunum, þá væri það ábyrgðar hlutur að íhuga ekki sína stöðu og þá við mig og annað forystu fólki í þessari hreyfingu. Kanslari Þýskalands lofar rannsókn á hlerunum á trúnaðarsamtölum innan flughers Þýskalands. 38 mínútna langri upptöku var dreift á samfélagsmiðlum í Rússlandi í gær. Í henni rætt afleiðingar þess ef þjóðverjar myndu afhenda Úkraínu her hinar langdrægu Taurus flaugar. Rætt um að Úkraínumenn gætu beitt þeim á brúna yfir Kersflóa sem tengir Krímskaga við Rússland. Úkraínumenn hafa sótt hart að þjóðverjum að fá slíkar flaugar. Olaf Scholz, kanslari Þýskalands, hefur sagt slíkt ekki standa til. Óttast að fleiri samræður hafi verið hleraðar. Das, was dort berichtet wird, ist eine sehr ernste Angelegenheit und deshalb wird das jetzt sehr sorgfältig, sehr intensiv und sehr zügig aufgeklärt. Das ist auch notwendig. Til að laða unga lækna að störfum á landsbyðinni þyrfti að minnka álag, samkvæmt framkvæmdastjóra lækninga á Heilbrigðisstofnun Vestfjarða. Hún segir ekki eingöngu eiga að vera á könnu heilbrigðisstofnana að útvega lækna. Á heilsugæslustöðinni á Ísafirði ættu með réttu að vera 5 sérfræðimenntaðar læknar. Eini sérfræðilæknurinn sem nú í fullu starfi segir það vera byggðamál að hafa fastráðna lækna til að sinna fólki á landsbyðinni. Lengi vel var starfsemin mönnuð með læknum í verktöku sem komu á staðinn í viku í senn. Þeir eru í stuttan tíma og þannig þegar þú kemur til læknis og þú ert með ykkur flókin vandamál og þarft að útlista öllu því, þá þarftu kannski að hitta annan nýja lækni eftir viku. Í dag eru danskir unglæknar ráðnir vestur í 7 mánuði í senn. Ef sjúklingar treysta sér ekki til að tala dönsku eða ensku, túlka hjúkrunarfræðingar. Þar sem réttindi Dana eru frábrugðin íslenska sjúkratryggingakerfinu, hafa læknarnir komið sér upp deiliskjali með upplýsingum. Er það fyrirkomulag sem er gott? Nei, ekki fyrir skjólstæðingunum okkar. Ég myndi vilja hafa hérna fastran lækna sem sinna skjólstæðingunum rosalega vel og skapa mikla samfellu. En það náttúrulega vissulega mikið álag út af því að það mikið að konsultum. Þannig að maður að gefa ráðgjöf allan daginn. Það hvílir því á herðum Súsönnu að halda samfellu í heilbrigðisþjónustu Ísafjarðar, Flateyrar, Súðavíkur og Suðureyrar. Hún segir lækna vinna talsvert meira en 40 tíma vinnuviku, stundum margar vikur í röð. Því að eftir að dagvaktinni líkur, tekur bakvakt við. Kjarasamningu segir þú ert í fríi, þú ert á vaktinni, en samt það þannig að ég á að vera 5 mínútur í útkall. Og ef ég á að sinna útkallina 5 mínútur, að þá get ég ekki stunda mitt frí. Ég get ekki við farið í fjallgöngu eða farið í langan hjólatúr. Þetta eru vinnuskilði sem að engi sætti sem við 2004. Ungi læknar sem kom út á land og vilja búa hérna, vilja náttúrulega eiga sinn frítíma. Súsanna segir stofnanir og samfélagið líka geta lagt heilbrigðisstofnunum lið við að gera stöður á landsbyggðinni aðlaðandi. Sveitarfélög gætu tryggt fólki leikskólapláss, aðstoðað við húsnæðisleit og vinnuleit fyrir maka. Síðan er náttúrulega gaman að vera læknar á landsbyggðinni. Ég má ekki gleyma því. Fjölmenn samstöðuganga til stuðnings Palestínu var í miðborg Reykjavíkur í dag. Hópurinn safnaði saman við Hallgrímskirkju og krafðist þess að sami yrði vopnahlý og frið sem fyrst. Frjáls, frjáls, Palestína! Frjáls, frjáls, Palestína! Þýsk og bresk stjórnvöld senda Ísrael vopn til að myrða palestinska borgara. Samsek! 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 Þýskaland og Bretland hafa freist stuðning við UNRWA eftir ósannaðar ásakanir þátt 12 starfsmanna samtakana í árás Hamas 7. október og taka þar með þátt í að svelta saklausa borgara á Gaza. Samsek! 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 Kjörsókn í þingkosningum í Íran var aðeins 40% samkvæmt bráðabirgðaniðurstöðu. Fulltrúar íhaldsafla virðast halda sínu fylgi. Nóbelsveluna hafi segi kosningarnar blekkingu. Rúmlega 15.000 buðu sig fram á þing landsins þar sem sætin eru 290. Einni var kosið fulltrúa í sérfræðingaráð sem velur æðsta leiðtoga Írans. Meiri spenna var það hver kjörsóknin yrði en hver fengi flest atkvæði. کاری کرد که دیگه همه هم سرخورده شدن هیچ امیدی برای اینکه بخوای تغییری ایجاد بشه ما تابع مقام معظم رهبری ولایت فقیه نظام سیاسیمون هستیم stjórnvöld höfðu hvatt fólk til að kjósa
enda kjörsókn mikilvæg fyrir þau til að sanna lögmæti sitt. Þetta voru fyrstu þingkosningarnar í Íran síðan mikil mótmæli brutust út 2022 eftir að Mahsa Amini lést í haldi lögreglu. 500 manns biðu bana og 22.000 voru handtekin í mótmælunum. Nóbelsverðlauna hafi Narges Mohammadi segir í yfirlýsingu að kosningarnar séu blekking. Framboð margra umbótasinna voru dæmd ógild. Margir ákvöðu að mæta ekki á kjörstað og sína með því andstöðu við harðræði stjórnvalda. Unai ke tu ras hastan asan خودشون بچه‌هاشون میرن آمریکا بچه‌هاشون میرن کانادا این ور اون ور سختی‌های مردم دردای مردم رو انگار لمس نمی‌کنن Stjórnarformaður Vetraríþróttamiðstöðvar Íslands vonast eftir þjóðarleikvangi vetraríþrótta á Norðurlandi. Miðstöðin var stofnuð á Akureyri fyrir tæpum 30 árum en starfsemin hefur legið í dvala nokkurt skeið. Vetraríþróttamiðstöð Íslands hefur verið starfandi á Akureyri síðan árið 1995 en ekki eru þó allir meðvitaður tilvist hennar eða hlutverk. Vetraríþróttamiðstöðin var stofnuð 1995 af ríki, sveitafélaginu þar sé Akureyrarbæ og íþróttahreyfingunni með það markmið að efla vetraríþróttir á landinu og auðvelda aðgengi fatlaðra að þessum íþróttum sem voru þá á þeim tíma alpagreinar helst og gönguskíði. Halla segir að í upphafi hafi verið gerður nokkuð myndarlegur uppbyggingasamningur milli ríkis og sveitafélags sem svo hafi runnið sitt skeið. Þá svona dregur sko kannski aðeins úr starfseminni. Við heldum hins vegar skrifstofu og stjórn og starfsmanni lengi vel. En svona síðustu árum hafi svona eiginlega starfsemi leiðið alltaf niðri. En hver hafa helstu verkefni miðstjórnar verið í gegnum tíðina? Heimili landsliðsins í alpagreinum til dæmis. Og við byggðum upp þetta einhver aðstöð upp í Hlíðarfjalli sameiginlega og í Skautahöllinni og hérna með hokkíi og svo framvegis. En á síðustu árum hefur náttúrulega bara umhverfið gjörbreyst. Það hefur komið fram alveg ótal nýjar greinar til dæmis. Það er svo núna bara hérna allra síðustu árum sem að við stjórninni og ríki hefum áhuga á því að endurvekja og endur hugsa svona tilgang og verkefni miðstöðarnar. Miðjan febrúar undirritaði mennta- og barnamálaráðherra nýjan styrktarsamning við miðstöðina. En hvað þá framundan? Og auðvitað framtíðarsýnin að einhverju leyti sú að við viljum vera hérna með svona þjóðarleikvang vetrar íþróttanna hér á Norðurlandi. Þetta búum við sérstaklega vel svona landfræðilega. Við höfum nægan snjó svona almennt. Og hérna á Tröllaskaganum og öllu Norðurlandi. Þannig að þú veist að við viljum stækka svæðið, fá fleiri sveitafélög að og ríkið og gera þetta svona að okkar þjóðarleikvangi. Nú styttist í úrslitakvöld söngvakeppninar. Margir eru spenntir fyrir keppninni en alls ekki allir. Ætlið þið að horfa á söngvakeppninni í kvöld? Já, ég hugsa það bara. Er ekki? Jú. Já. Jú. Jú. Jú, ég hugsa maður endi nú að gera það. Samt lítir fyrst með núna. Alveg örugglega ekki. Herri, ég ætla ekki að horfa hana ég hef verið í vinnunni, en annars, mann horfir bara á þetta repeat í kvöld. Ég ætla ekki að horfa vegna þess að ég ætla sniðgangana, vegna þáttöku Ísraels. Já. Nei, ég ætla ekki að horfa hana. Af hverju ekki? Já, ég er ekki sáttu við að hafa útlending hér til þess að syngja þetta lag. Já. Jú. Þannig að þið eru ekkert að láta neitt svona þessar umræður í þjóðfélaginu það að það er sniðganga, þið hefur ekkert að láta það okkur fá? Nei, ekkert þannig. Nei, mér finnst þetta bara ekki verið neitt eitthvað pólitískt mál, þetta bara söngvakeppni og þú veist, ætti bara að vera bara það, sko. Þú veist, maður hefur bara gaman að þessu. Ég er ekkert að pæla í neinu öðru. Ég ætla ekkert að láta pólitíkina eða ekkert að fyrir mér. Mér finnst alltaf samt stemming að horfa á þetta, en svo er náttúrulega verður bara komið ljós hvað verður, eins og er að tala hvort þeir fara eða ekki. Og mér finnst í rauninni að þeir ættu bara ekki að fara. Þetta er söngvakeppni og þetta var sett á stofn upphaflega til þess að sameina hérna Evrópuþjóðir eftir stríð. Þannig að þetta á að vera svona sameiningatákn og eitthvað sem við getum gert saman en ekki til að sundra. Og það á ekki að vera pólitík í þessu. Og þá að veðri. Á morgun verður austan og norðaustan átt á landinu 5-15 metrar, hvassast við suðausturströndina. Dálítil snjókoma eða slydda austan til en rigning á láglendi og hiti að 5 stigum. Hægari vindur landið vestanvert, þykknar smám saman upp og áfram kalt í veðri. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fyrir nánar yfir horfur næstu daga að lokum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld.
Íslenska kvennalandsliðið í handbolta mátti þola stórt tap í Karlskrona í Svíþjóð í fjórða leik undankeppninnar fyrir EM. Ísland stendur þó enn vel að vígi í riðlinum. Það bendir allt til þess að HM í handbolta fari fram hér á landi árið 2029 eða 2031. Formaður HSI segir að ný þjóðarhöll verði risin í tæka tíð. Og Liverpool tryggði sér dramatískan sigur í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Íþróttafréttir hér eftir andartak. Þá skulum við fara yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Kvikuhlaup og mikil skjálftavirkni hófst síðdegis síðst í kvikuganginum á Reykjanesskaga. Kvika náði ekki að brjóta sér leið til yfirborðs en gæti gert það næstu klukkustundir eða daga. Grindavík var rýmd á 5. tímanum og sömuleiðis svæðið nærri Bláalóninu. Rýmingin gekk hratt fyrir sig en mörg hundruð manns voru þar þegar hún hófst. Formaður Vinstri grænna segir að hún og forysta VG eigi að íhuga stöðu sína vegna fylgistaps flokksins í skoðanakönnuninni. Flokkurinn næði ekki manni inn á þing ef kosið væri nú. Kanslari Þýskalands heitir tafalausri rannsókn á hlerunum í húsakinnum flughers landsins. Upptökurnar voru birtar á samfélagsmiðlum í Rússlandi í gær. Á þeim heyrist rætt að senda Úkraínumönnum langdrægar flaugar. Það kemur ljós í kvöld hver verður sigurvegari söngvakeppninnar. Skiptar skoðanir eru meðal landsmanna hvort sniðganga í Eurovision í ár vegna þátttöku Ísraels í keppninni. Við höldum áfram að vakta jarðhræringar á Reykjanesskaga á vefnum okkar rúf.is og í útvarpinu. Þessum fréttatíma hins vegar lokið. Verið þið sæl og njótið þið kvöldsins. Á rúf í kvöld. Söngvakeppnin 2024. Bein útsending frá söngvakeppninni þar sem sigurlagið valið. Barb og Star í orlofi. Gamanmyndum vinkonurnar Barb og Star sem fara í fyrsta skipti út fyrir heimabæsinn í Bandaríkjunum. En þessi mynd heitir Hús að labba. Já, akkur heitir Hús að labba? Bara þetta hús. Landinn, sunnudag á rúf. Það var lífsbjörg hér á árum áður. Þetta það sem að hélt lífi í þjóðinni hér á árum áður. Ég bara fann hvernig ég fór úr líkamanum. Ég labbaði ekki, ég sveif húsið. Þú ert númer eitt og þú ert númer tvö. Já. Þið hafa ekki drifist að vera númer eitt. Nei. Landinn, sunnudag á rúf. Hún á það til að móðga fólk og hefur dreymt að sér hana hjúkrunaheimili fyrir ADHD-konur með svartan húmor. Ferðu í taugarnar á fólki? Já, alveg svakalega margir sem geta bara ekki staðið í þessar.